Ta pidi bo den bo nomber santo, Señor Hesus. Amen y amen. Rumannan, si nos por habri e Bijbel na e buki di Salmo, Salmonan 136. Salmonan 136. Si boso tene, boso por bisa amen. Salmo 136, e título ta Litania di alabansa na e Dios di universo i di historia. Amen. Boso tur tene? Ok, mi debe kuminsá. Duna, duna grasia na Señor, komo E ta bon. Su amor ta eterno. Duna grasia na e Dios di tur dios, su amor ta eterno. Duna grasia na Señor di señornan, su amor ta eterno. E so a hasi marabia, su amor ta eterno. El a traha shelu ku saber, su amor ta eterno. El a fiha tera riba awa, su amor ta eterno. El a traha luseronan grandi, su amor ta eterno. Solo pa manda riba dia, su amor ta eterno. Luna i streanan pa manda riba anochi, su amor ta eterno. El a dal tur yu mayó di egipsionan, su amor ta eterno. Laga Israel sali fo'i den man, su amor ta eterno. Ku man fuerte i ku brasa poderoso, Su amor ta eterno. Laman kòrá, el a parti na dos, Su amor ta eterno. Pone Israel pasa meimei, Su amor ta eterno. Hogando Faraon hunto ku su ehérsito, Su amor ta eterno. El a guia su pueblo den desierto, Su amor ta eterno. A derotá reinan famoso, Su amor ta eterno. I a mata reinan poderoso, Su amor ta eterno. Sihon, rei di amoritanan, Su amor ta eterno. I Og, rei di Bashan, Su amor ta eterno. El a duna su pueblonan pais, Su amor ta eterno. Pa el a keda propiedat di Señor di Israel, Su amor ta eterno. El a kòrda riba nos den nos bèrgwensa, Su amor ta eterno. I a libra nos di man di opresor, Su amor ta eterno. E ta duna tur ser bibu alimento, Su amor ta eterno. Duna grasia na Dios den shelu, Su amor ta eterno. Boso ta komprondé e pasahe aki, no? Su amor ta eterno. Den spañó ta bisa ku su miserikordia ta pa semper. Pasobra Dios tin tantu amor ku esaki ta keda ripití, Su amor ta eterno, su amor ta eterno. I por ta nos ta bisa, Holo, pero dikon asina hopi? Pero e ta pasobra den kada kos ku Dios ta hasi pa nos, ta paso su miserikordia di bèrdat ta pa semper ku nos. Aruba, duna danki na Dios pasobra su amor ta eterno. Iglesia, alabá Señor pasobra su amor ta eterno. Mi no sa si boso ta komprondé esei awe mainta. Ban duna alabansa na Señor, ban alab'é pasobra su amor ta eterno. Amèn. Dilanti di bo trono, Señor, mi kier ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidad. Dilanti di bo trono, Señor, mi kier ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat, i bisa bo ku mi ta stima bo, i bisa bo ku mi ta adorá bo, i bisa bo ku mi ta stima bo, i ku abo sa tur kos pa mi. Mi admirá bo bunitesa i santidat i bisa bo ku mi ta stima bo i bisa bo ku mi ta adorá bo i bisa bo ku mi ta stima bo i ku abo ta tur kos pa mi i bisa bo ku mi ta stima bo i bisa bo ku mi ta adorá bo i bisa bo ku mi ta stima bo i ku abo ta tur kos pa mi. Mi kier bo gloria, mi mester bo gloria, ménos di mi i mas di bo mi tin mester. Mustra mi bo gloria i bo poder, ménos di mi i mas di bo mi tin mester. M'a purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. Mi kier bo gloria. Oh, nos mester di bo gloria, Mi Señor. mester bo gloria. Ménos di mi, mas di bo. Ménos di mi, mas di bo, mi tin mester. Mustra mi bo gloria, Señor. Mustra mi bo gloria i bo poder. Ménos di mi, mas di bo, mi tin mester. M'a purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, Pero e doló a pero e permanesé. doló a permanesé. Pero m'a realisá ku abo so. Abo so por duna mi berdadero amor. Por duna mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por duna mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. B'a primintí mi ku semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere esei. Bo ta e lus den mi kaminda, mi guiador. Bo ta pa semper, b'a primintí mi ku semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere esei, paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, e Dios maravioso, bo meresé adorashon. I tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Bo ta e lus den mi kaminda, mi guiador. Bo ta pa semper, b'a primintí mi ku semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere esei, paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, e Dios maravioso, bo meresé adorashon. I tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor. Amèn, amèn, amèn. Ban sigui alabá Señor. Sigui klap bo man, sigui klap. Paso E meresé tur gloria. Nos ta huntu akinan, alabando Señor. Nos ta huntu akinan, en komunion. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta wardando. Nos ta huntu akinan, alabando Señor. Nos ta huntu akinan, alabando Señor. Nos ta huntu akinan, en komunion. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta wardando. Nos ta huntu akinan, alabando Señor. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta wardando. Nos ta huntu akinan, alabando Señor. Ku Jesucristo wòrdu alsá, asina tur hende por mir'é, pa tur aseptá i rekonosé ku Cristo ta e bèrdat. Nos ke Jesucristo wòrdu alsá, asina tur hende por mir'é, pa tur aseptá i rekonosé ku nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Pasonan firme nos ta tuma over, no tin nada cu por stroba nos. Poderoso ta nos oracion, ban basha diabel abao, tenele abao, abao, abao. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Nos kier pa Jesucristo wordo alsa, pa asina tur hende por mir'e, pa tur acept'e y reconoce cu Cristo ta e berdad. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Pasonan firme nos ta tuma over, no tin nada cu por stroba nos. Poderoso ta nos oracion, ban basha diabel abao, tenele abao, abao, abao. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, p'e nomber di Cristo wordo alsa. Amen, amen. Kico nos kier? P'e nomber di Cristo, wordo alsa. Amen, amen. E fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problemanan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a cay, E por hisa mi. Si angustianan ta bini, E ta duna mi su poder. E fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problemanan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a cay, E por hisa mi. Si angustianan ta bini, E ta duna mi su poder. Lo mi bay sinti cu su poder ta na mi forsa pa bay vence. Lo mi bay sinti cu su poder ta na mi forsa pa bay vence. Y lo mi bula, y lo mi bula, hopi alto lo mi bula. Y lo mi bula, y lo mi bula, manera aguila lo mi bay bula. Y lo mi bula, y lo mi bula, hopi alto lo mi bula. Y lo mi bula, y lo mi bula, manera aguila lo mi bay bula. Amen, amen. E fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problemanan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a cay, E por hisa mi. Si angustianan ta bini, E ta duna mi su poder. E fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problemanan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a cay, E por hisa mi. Si angustianan ta bini, E ta duna mi su poder. Lo mi bay sinti cu su poder ta na mi forsa pa bay vence. Lo mi bay sinti cu su poder ta na mi forsa pa bay vence. Y lo mi bula, y lo mi bula, hopi alto lo mi bula. Y lo mi bula, y lo mi bula, manera aguila. bula, i lo mi bula, i lo mi bula, hopi alto lo mi bula, i lo mi bula, i lo mi bula, manera águila lo mi bai bula, manera águila lo mi bai bula, manera águila lo mi bai bula. Amèn, amèn, amèn. Manera águila lo nos bula. Ok, ruman, boso por sinta, ruman. Nos ta bai rekohé ofrenda. Mi ta pidi nos ruman Francis i ruman José Coleman ku por pasa rekohé ofrenda. Mientras tanto, mi ta mi lo pasa e pastor. Dios bendishoná boso. Bon, mi rumannan, Dios bendishoná kada un di boso awe mainta. Danki Dios pa e oportunidat ku e ta duna nos. Amèn. Boso ta di akuerdo ku esei? Ta un bendishon ora nos ta akinan. Amèn. E ta un oportunidat i nos mester komprondé esei. Bon, bon bini na kada un di nos rumannan, nos amigonan. Nos ta hopi kontentu ku e oportunidat aki. I tambe nos kier bisa boso e otro siman, otro djadomingo ku ta biniendo ku Dios su poder, òf mihó e djabierna, djadomingo i, sorry, djabierna, djasabra i djadomingo nos lo bai tine nos E di nuebe konvenshon di nos iglesia. Amén. E nos tin un lema. Algun di nos ruman por korda e lema ku nos tin pa nos konvenshon? Konosiendo e tempu. Amén. Nos mester konosé e tempu ku nos ta bibando. Amén. Nos mester rekonosé ki sorto di tempu nos ta biba i nos lo bai tine e un predikadó ku lo bai bin di Colombia i un par di pastornan di region di Caribe tambe nan lo bai ta ku nos. Pero nos kier invitá awe mainta na kada un di nos rumannan, nos amigonan, pa bin hunto ku nos pa alabá Dios. Amén. Pa adorá nos Dios, pa duna nos alabansa p'e, pa rekonosé. Amén. Pero tambe pa nos por komprondé e plan di Dios ku nos. Amén. Mi kier bisa nos tin e servishi djabièrna chetor Di anochi, djasabra cuatro or di atardi y shete or di anochi tambe. Y djadomingo nos tin nos servishi na Papiamento mesun ora, nuebe or di mainta y dies or y mei nos lo bay cuminsa nos servishi di Escuela Dominical. Amen. Y tambe seis or y mei di seis or y mei di atardi mi ta kere E ta e di tres servishi djadomingo y nos kier seis or, danki. Nos tin e di tres servishi djadomingo y nos kier invita pa cada un di boso por bin cerca nos, ban hunto alaba Dios. Nos tin un capacidad di 150 hende Di akuerdo ku e DBG, anto nos lo bai purba pa pone kuidau ariba dje, pero mi rumannan ta un tempu unda nos mester pone kuidau, pero tambe nos mester prepará den nos relashon ku Dios. Amén. I esaki ta algo hopi importante pa nos por komprondé e tempu ku nos ta bibando. Amén. Tambe mi rumannan nos kier korda e e rumannan ku a hasi boto pa yuda nos ku e propósito di nos konvenshon. Nos kier korda nos ruman Miriam e ta risibí e donashon aki i ta un bendishon. Amén. Bon, mi rumannan, mi kier invitá boso pa lanta para. Nos lo bai lesa Palabra di Dios awe mainta. Amén. Efesionan capítulo 2, buki di Efesionan capítulo 2. Buki di Efesionan kapítulo 2. Vers 4, nos lo bai lesa palabra di Dios. Efesionan capítulo 2, vers 4, nos lo bai lesa palabra di Dios. Amén. Nos por lesa junto. Un biaha mas, Ma Dios, siendo riku den misericordia, pa motibu di su gran amor ku kual El a estima nos. Amén. Mi kier invita boso pa tuma asiento. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bo, mi rumannan, mi amigonan, eh, Dianan pasá nos a papia over di fe. Amén. Kiko ta fe? E importancia di fe den nos bida. Amén. Y esey ta algo cu nos mester purba pa no lubida. Amén. Tur dia di nos bida nos mester comprende, nos mester crece den fe, nos mester desaroya nos fe, nos mester poni cuidao cu nos fe, Nos mester komprondé ku nos tin un enemigu. Amén. Diabel ta purba pa stroba bo fe i kibra bo fe. Pero siman pasá nos a papia over di, algun di boso ta korda? Kiko nos a papia siman pasá? Tuma nota, please. Nos a trece palabra di Dios over di necesidad di Dios su presencia. Amén. Nos tin necesidad di e presencia di Dios den nos bida. Amén. Y nos a papia, nos a tuma e ehempel di Moises, e tabata un homber cu Dios a poni un mision p'e, pero el a bisa, Señor, si bo presencia no ta bay cu mi, mi no ta bay. Amén. E no a puntra pa trabao, cuminda, cosnan material, no, el a bisa, Señor, si bo presencia t'ey cu mi, mi por. Amén. Mi ta bay, pero si bo presencia no t'ey cu mi, mi no ta bay. Y awe mi kier papia over di un topico cu ta e gracia di Dios. Amén. Boso por ripiti cu mi, please? E gracia di Dios. Amen. Ripiti un biaha mas, sorry. E gracia di Dios. Algun di boso, mi ruman, tin conocimento kico ta gracia? Mi ta kere cu si. E palabra gracia Den Beibel e ta un regalo. Amén. E ta algo ku nos no ta digno di dje. Esei ta grasia. E ta un regalo di Dios pa nos. E ta algo ku niun hende por bisa, Señor, ami ta digno di dje. I esaki ta Yahweh mainta mi kier purba nos lo bai lesa e Hopi awe mainta versiculonan di Bijbel. Pasobra, mi rumannan, nos mester comprende e topico aki hopi bon. Y e, si nos ta comprende e topico aki, nos ta comprende dicon nos ta akinan. Dicon nos bida mester tin un cambio. Dicon nos ta asina agradeci cu Dios. Dikon nos ta hende ku su pensamentu i su aktonan ta diferente? Dikon nos ta hende ku tin asina gratitut ku Dios? Si bo ta komprondé, si boso ta komprondé kiko ta grasia, mi ruman, mi amigo, ey, tur kos di bo bida ta bira diferente. Tin hende ku nan ta bisa of hende ta puntra nos, Ey, dikon boso ta bai asina biaha na misa na iglesia? Dikon? Dikon boso a lanta tempan pa alaba Dios? Dikon boso ta lanta tempan i hasi orashon i pidi Dios? Dikon tur dia bo ta pensa riba Dios? Pa mi no ta asina, pa mi, mi no a siña asina. Pero mi ruman, si bo ta komprondé e grasia di Dios, si bo ta komprondé e bondat di Dios, si bo ta komprondé e miserikordia di Dios, bo ta bisa, Wow! Awor mi ta komprondé dikon nan ta bai. Nan ta pone tur kos na un banda i nan ta duna e promé lugá na kosnan di Dios. Amigo ku ta akinan ku nos, pa kada un di nos e kosnan di Dios ta den e promé lugá. Amén. Promé ku tur kos, promé ku tur kos. Si bo ta bisa mi, Pastor, bo famia, mi ta pone Dios dilanti. Mi ta estima asina hopi, pero Dios dilanti. Amén. Pastor, e placa, Dios promé ku tur kos. Pastor, bo bida mes, Dios promé ku tur kos. Si bo ta komprondé e grasia di Dios, bo lo bai hasi esei. E tempu pa Dios, e relashon di Dios, e relashon di nos ku Dios no ta den e di dos lugá. I si ta asina, mi ruman mester hala na e promé lugá. Amén. E grasia ta un regalo di Dios. Grasia ta e bondat di Dios. Grasia ta algo ku Dios a duna nos ku nos no tabata digno di dje. I nos no por lubida esei, no lubida nunka esei. Grasia ta algo ku Dios ta duna nos pero nos no tabata digno di dje. Amen. Manera un ehempel, mi ruman, Por ta tin un hende bo no tin conocimento di dje, no ta di bo no ta parti di bo famia, e no ta haci nada pa bo, pero bo ta sinti o bo kier tene misericordia di dje y bo ta stende bo bondad p'e y bo ta dunele algo, bo ta dunele un cos importante, grandi pa su bida. Esey ta gracia. Algo ku nos a risibí di Dios, pero nos no tabata famia di Dios, nos no tabata digno di dje, nos no a hasi un kos ku nos por bisa, M'a hasi un kos importante, anto ami ta meresé esaki. No, mi ruman. Grasia, no lubidá, ta un regalo di Dios ku el a sinti E dor di su amor, di su bondat, el a sinti pa duna nos e grasia ei, pero nos no tabata digno di dje. Amen. Mi ruman, e grasia di Dios ku nos ta e salbashon. Amen. E ta algo Dios kier tende bon. Tur hende, tur homber, kada persona ku a nase den mundu aki, dor ku nos promé tata Adan, nan a hasi piká, nan a hasi fout, nan a kibra e relashon ku Dios, i tur esnan ku ta bin patras di Adan i Eva, nan a hasi meskos. Tur a keda bou di piká. Beibel ta bisa, Boso ta keda bou kondenashon. Amén. I no tin opshon, no tin otro alternativa. Pero Dios den su bondat, den su grasia, Dios a bisa, Mi lo bai duna un oportunidat. Amén. Mi lo bai duna un oportunidat i esei ta grasia. Amén. I esei ta algo ku mundu henter mester komprondé. E grasia di Dios ta un oportunidat. Dios no tabata no tabatin obligashon pa hasi esei. Dios no mester di nos, mi ruman, mi amigo. Dios no mester di bo, Dios no mester di mi. Pero dor di su amor, su grasia, su bondat ku nos, el a bisa, Mi kier tene misericordia di boso i mi kier duna bo un oportunidat. Amen. Esei ta grasia i grasia ta salbashon. Amen. Boso por bisa, Gloria na Dios. Mi ruman, kon a sosodé e grasia aki? Esei ta algo ku nos mester pensa. Amén. Kon a realisá Dios e salbashon di nos. Amén. I mi kier invitá boso pa keda ku mi, reflekshoná kinan, sera bo telefon un momento i pone kuidao na e palabra di Dios. Amén. Mi ruman, e gracia di Dios, con a sosode? Kico Dios a haci? Mi kier bisa boso, e unico opcion pa nos por ricibi pordon di nos picanan, tende bon, e unico opcion cu nos tabatin pa nos por ricibi pordon di nos picanan, tabata e morto, tende bon, di un homber of un hende muhe cu no tabatin pica. Esey tabata e unico solucion pa nos. Algun homber cu no tabatin pica, pero Bijbel ta bisa cu Dios a wak ariba mundu aki y tur hende tabata bao pica. Anto e unico opcion tabata Dios mes a tuma curpa di un homber y a bin cerca nos, mi ruman, mi amigo, y esaki ta algo asina grandi cu nos mester reflexiona den dje. Pasobra Dios mes a bisa, Mi lo bay duna e oportunidad di salbacion, pero e unico opcion cu nan tin ta pa ami mes bay y tuma curpa di homber drenta den mundu aki y bay te na cruz di Calvario pa paga ariba mi mes curpa e prijs di e picanan di e mundu aki. Mi no sa si boso ta compronde esaki. Amen. Mi no sa si boso ta compronde esaki. Pero mi ruman, esaki no ta algo chikito, no ta algo ku nos por bisa, no, esei no ta hopi importante, tende bon, nos ta papia di Dios. Nos ta papia di e doño di tur kos. Nos ta papia di Dios ku no tin mester nesesidat di niun hende. Nos no por hasi un kos ku nos por bisa esaki ta digno pa Dios hasi e milager ei pa nos. No. Mi ruman, esei ta e grasia i el a realisá dor di e sakrifisio di Kristu Hesus na e krus di Kalvario. I tende bon, E piká di nos, i esaki ta hopi importante pa nos por komprondé, e piká di nos tabata un ofensa, tabata un desafio pa Dios, tabata, no, ora nos a hasi piká nos ta hari di Dios. Anto e úniko solushon tabata e morto den e krus di Kalvario, pero pa nos por haña, tende bon, pa nos por haña solushon na nos situashon, Dios den e kurpa di e hòmber mester drama o derramá su sanger. E úniko opshon ku por kita e kulpabilidat, e situashon di nos piká tabata ora tabatin dramamentu di sanger. No tabatin otro opshon. Si no tabata asina, mi amigo, mi ruman, no tabatin oportunidat. Beibel ta bisa na buki di Hebreonan kapítulo nuebe, Vers 22. Hebreonan capítulo 9, vers 22. Mi kier invita pa nos por lesa hunto. Asina tabata bisa e ley, tende bon, y, segu, y segun ley, casi tur cos ta wordu purifica cu sanger. I sin dramamentu di sanger no tin pordon. Esei kier men tabata nesesario, tende bon, tabata nesesario pa un di nos bai te na krus di Kalvario i sufri ariba nos e konsekuensia di e piká, pero esun ku mester bai na krus di Kalvario no tabata, no E no por den su bida no no tabatin opcion pa drenta den pica. E unico cu tabata asina tabata Dios mes. I e úniko opshon, mi ruman, mi amigo, pa purifiká e kulpa di nos tabata e sanger, i sin dramamentu di sanger no tin pordon. Boso ta komprondé esei? E úniko oportunidat ku nos a risibí pa haña pordon di nos pikánan tabata e dramamentu di sanger, pero sanger ku no a partisipá den kosnan di piká. Esei ta e milager di e grasia di Dios. Dios no mester hasi esei, pero El a bin pa duna nos un oportunidat. Si awe mainta bo ta akinan, mi ruman, si awe mainta bo ta bisa mi tin pordon di mi pikánan, si awe mainta bo ta bisa mi ta sinti pas, tende bon, esei no ta di bo, esei no ta di nos forsa, di nos kapasidat, no, esei ta dor di e grasia di Dios, aleluya, dor di amor di Dios ku nos, aleluya. Gloria na Dios, gloria na Dios, gloria na Señor. Si nos ta bai den e buki di Romanonan capítulo 5 vers 9. Nos a haña hustificacion di Dios, tende bon. Nos a haña pordon di Dios, pero e úniko opshon tabata dor di su sanger. Amén. Boso por les'é muchu mas anto, siendo hustifiká awor pa medio di su sanger, nos lo ta salbá for di e furia di Dios dor di dje. Mi ruman, mi amigo, esaki ta algo ku mundo henter mester komprondé. I ora nan no ta komprondé esaki, nan ta pensa, Sorry, nan ta kere ku abo i ami nos ta bobo ora nos ta akinan. Ora bo ta bisa mi ta bai iglesia, hende ta hari di bo. Hende ta pensa, Ey, bo ta bai iglesia? Dikon? Pakiko? Bo no mester esei. Dikon? Pakiko bo ta bai iglesia? Pakiko bo ta kanta? Pakiko bo ta hasi e kosnan ei? No mester. Pero tende bon, nan no a komprondé e oportunidat ku Dios a duna nos. I tende bon, mucho mas anto, siendo hustifiká awor pa medio di su sanger, nos lo ta salbá for di e furia di Dios dor di dje. Si Dios, tende bon, si Dios no a bin na mundu i tuma kurpa di homber i e no ta bai na krus di Kalvario i tende bon, i no ta hiba den su mes kurpa e pikanan di nos, tende bon, e furia di Dios tabata riba nos. Diabel tabatin control di bo bida, di mundu aki. Tende bon, bo ta bisa, mi ta bai traha, mi ta, mi tin mi famia, mi tin paz, trankilidad, por ta mi ta biba den un lugar y mi ta, mi bida ta bon, mi bida ta trankil. Pero esey no ta dor di bo forsa, esey no ta dor di bo trabao, esey no ta dor di bo capacidad. No! Si Dios no a bin na mundu aki i a hasi e sakrifisio ku el a hasi pa nos, mi ruman, mi amigo, diabel tabatin kontrol di tur kos di bo bida mes. Ni un kos di bo bida, ni ni un kos di mundo aki, ni plaka por duna trankilidat, ni poder por duna trankilidat, ni un hende ku ta bisa, Ami ta doño. No! No tabatin trankilidat, pero dor di e grasia di Dios ku El a bin i El a bai te na krus di Kalvario, mi ruman, mi amigo, Dios a bisa diabel, Hasi un stòp. Esnan ku ta bin serka mi, ora mi ta habri e porta pa nan por drenta den e kaminda di mi, esei ta un oportunidat. I dor di esnan ku ta drenta den e kaminda di mi, esnan ku ta sigui evangelio, bo no por tuma kontrol di mundo, bo por gaña sí, pero no tin e kontrol ariba tur kos di mundo. Mi ruman, esei ta grasia di Dios. Por ta un hende no ta kere den Dios, pero e tin algun tipo, algun sorto di trankilidat. E ta biba trankil, por ta su trabou, tin kuminda, tin plaka, i e ta bisa, Mi ta trankil. Sí, pero e ta biba un tiki trankil dor di e grasia di Dios. Si Dios no a hasi esaki, nan no por biba asina. Pero tende bon, un dia e pas, e kos ku nos tin awor, e trankilidat ku nan tin, e e kos ei lo bai kibra. Pasobra e furia di Dios lo bai bin den esnan ku ta no ta aseptá Dios su bondat i su grasia. E trankilidat di mundu aki ta un kos ku ta pasahero. Awe nan por bisa, Mi tin pas, mi tin trankilidat, mi ta biba, mi no mester bai igle. Por ta. Pero laga e momento ei. E ta yega. Mane tur e kosnan di Beibel ku nos ta lesa, nos ta bisa, Wow! Tur e kosnan di Beibel nan a wòrdu kumplí. Amén. Mi ruman, mi lo bai habri un paréntesis awe, un tiki mi kier bisa un kos aparte di esaki. E tempu ku nos ta bibando, tur e kosnan di Beibel, tur dia bo ta keda sorprendí kon el a wòrdu kumplí. Bo sa ku Beibel ta papia Daniel, den e buki di Daniel, den e buki di Revelashon, Daniel tabata, Daniel, Daniel ta banda di un tiki mas di 3000 añanan promé ku nos. 3000 añanan promé ku nos. E buki di Revelashon tin 2000 aña kaba. Pero bo sa e control cu mundo awo nan tin den nos bida, den nos curpa. Nunca di di bo bida bo por pensa 2000 aña pasa cu e lo bay sosode. Nunca! Nunca! Pero bo sa e control cu mundo aki tin ariba nos awo? Beibel ta bisa, Si un hende no ta haña un seyo, un marka, e no por kumpra, e no por bende. I bo sa kiko ta sosodé awor? Si bo no ta haña e karchi ku ta bisa ku bo ta bo tin e dos bakuna, nan ta bisa bo, no, bo no por bai, bo no por traha, bo no por drenta, bo no por bende. Ey, e palabra di Dios. Esei ta un ehempel sencillo, pero mi kier bisa boso, Beibel tur dia bo ta keda admirá kon el a wordu cumplí dia pa dia. Nunca nos por pensa 3000 aña pasá, pero esei ta palabra di Dios. 2000 aña pasá, ey, E kosnan ku nos ta wak awo no tin mas di shen aña. Avion, autonan, e telefon, tur e kosnan ku nos tin di teknologia no tin shen aña. No tin shen aña. Bo por imaginá, bo boso por pensa 2000 aña pasá, pero tende bon, mi no sa, esei ta kos ku Dios a siña nan, Dios a pone ariba pa nan por skirbi esaki den Beibel, pero nunka nan por pensa ku esei tabata posibel. Pero awor nos tin asina hende den mundu aki, pero tende bon, Nan tin control tur dia ariba nos. Y laga dos, tres, cinco aña mas pa boso por wak con e control lo bay ta ariba nos. Tur cos, tende bon, tur cos, tur dia. Si bo ta bay banco nan tin un ley nobo. Si bo ta bai gobierno nan tin un ley nobo. Si bo ta tende e meeting cu ta haci e e organisacion di nacionnan, di paisnan, nan tin ley nobo, pero tur ley ta nos mester controla. Nos mester poni un religion, nos mester poni un un sorto di moneda, di placa, nos mester haci, tur dia nan tin control. Palabra di Dios ta berdad. Mi ta sera e paréntesis aki pa bisa boso, si hende no ta komprondé e grasia di Dios, un dia e palabra ku Beibel ta bisa, e furia di Dios lo bai bin ariba mundu aki. Pero danki Dios nos ta akinan. Danki Dios nos a komprondé e palabra di Dios. Danki Dios nos a bisa, Señor, pordoná mi mi pikánan. Tin hende ku nan no kier kere, no wori ku nan. Pero nan lo bai haña e resultado di esaki. Amén. Ban lesa Efesionan kapítulo un bers shete. Mi ta bisando kon e grasia, e salbashon di Dios a wòrdu realisá. Tende bon, esaki mi kier bai poko poko, pero ta hopi importante pa boso komprondé kon el a wòrdu realisá, kon e grasia a wòrdu realisá. No ta algo ku Dios a bisa, Ey, asina. No. No tabata posibel pa hasi asina. Dios tin tur e poder, pero Dios no por kibra su mes ley. Amén. Mi ruman, Dios no ta kibra su mes ley. Kos ku El a bisa, ku El a siña, Dios no ta kibr'é. Anto, e mester kumpli e ley ku E mes a establesé. Amén. Amén. Polisnan e tin outoridat, hues tin outoridat, pero e e outoridat ku un hues tin no ta dunele e oportunidat pa kibra e lei ku e mes ta bisa ku mundu mester kumpli. Amén. Mi ruman, Beibel ta bisa den buki di Efesionan kapítulo un bers shete. Nos por les'é, please? Den dje, pa.